Buenas noches, pueblo del Señor. ¿Con qué alabanza está tu corazón? Somos un pueblo agradecido tremendamente por la bondad del Señor. Multitudes de gente venía a atenderle, a oír su consejo, su palabra. Otra multitud para alimentarse espiritualmente y también físicamente, porque Jesús se revela dando y multiplicando el pan para quienes tenían hambre. Pero Jesús, con esta vivencia, quiere enriquecer espiritualmente a toda esa multitud para que descubran que lo más importante es encontrar a Dios, hallar a Dios en su corazón. Tengo el texto para leer junto a ustedes. Busque conmigo Juan, sí, versículo 15. Dice el versículo 15, pero entendiendo Jesús, después del milagro de la multiplicación del pan y se saciaron y les sobró, la multitud vino para hacerle rey, apoderarse de él y hacerle rey. Pero Cristo se retiró de esa multitud al monte para buscar al Dios eterno. Y es esto lo que yo he titulado el sonido del silencio. Sí, el sonido del silencio. Padre, háblanos a nuestro corazón y danos a entender la prioridad de buscar primeramente el reino de Dios, tu presencia, que es la única que saciará nuestras almas. Sí, Señor. Yo estuve compartiendo este domingo con ustedes. Estuve planteando una predicación que nació del corazón, a un mensaje que algunos dijeron, al igual como la multitud dijo, busquemos en ese hombre esa que sacie el hambre de nuestro corazón. Pero es un mensaje que Cristo quiere establecer sus principios espirituales. Y eso quise compartir con ustedes lo que ha sido y es la pasión de mi alma. Quiero que quienes comienzan puedan adquirir esta riqueza y esta bendición de hallarse plenamente en Dios.
Siempre es valioso recordar los principios espirituales que sostendrán a los hombres de Dios en la búsqueda de su génesis, de su principio. La sabiduría, la de nuestro Señor, es realmente asombrosa. Él consideró que lo mejor es apartarse de la multitud para buscar la presencia del Dios vivo. Este texto leído nos muestra que la multitud lo buscaba para hacerlo rey. ¡Wow! Es el sueño de todo político, de todo hombre que busca la fama. La respuesta de Jesús fue apartarse de aquella multitud y buscar lo esencial. Jesús no vino al mundo a buscar la fama mediática que pueden proporcionar los hombres y confundir. Su misión era espiritual, era de otra naturaleza y de un carácter único, solo. Él no vino a buscar el aplauso de las multitudes, ni que esto lo vitorearan y gritaran su nombre, que es el sueño de todo hombre nacido de mujer. Su misión era dar su vida por la gente, es servir a la gente y de corazón. Él derramó su sangre preciosa colgado de un madero por amor a los hombres. Ese era su principio y la razón por qué Él se ofrece en ese concierto que hubo de la triunidad de Dios. Él gritó: envíame a mí, yo quiero ir a buscar al hombre para transformar su vida y darle la importancia. ¿Por qué razón tú has creado al hombre? Nuestro maestro fue rey en la tierra y su corona fue de espinas. Lo hizo por amor a nosotros, sus discípulos. Deberían de observar aquel día esta escena. Realmente Jesús, como maestro por excelencia, les enseñaría con su ejemplo que deberían apartarse del aplauso fácil de la multitud, de la alabanza, de los reconocimientos de los hombres que buscan en estas vanidades temporales realización. Jesús acusa a religiosos que buscaban el primer lugar, sentarse en los principales lugares y hacerse famoso.
Pero un verdadero discípulo debe de aprender que su misión es buscar primeramente el reino de Dios y su justicia, que la gente descubra lo que mucha gente confunde. Las multitudes jamás los aplausos jamás saciarán al hombre que busca a Dios de corazón. Sería a solas con Dios que toda hambre espiritual será saciada. Dios es la fuente y origen de toda unción y de toda bendición en nuestra vida. Y eso es lo que anhelo que descubras, amado hermano, hermana. Nunca te olvides, por favor, jóvenes, no busquen la fama y las cosas temporales que no realizan ni sacian el alma. A los ancianos, frente al éxito humano, no fuimos llamados a ser rey, fuimos llamados a servir a nuestra generación. Así me siento a esta edad en que tengo. Fui llamado por Dios para ser una inspiración a la gente a que busque a Dios. Jesús, hablando con sus discípulos, Jesús llamándolos, dijo: sabéis que los gobernantes de las naciones buscan el señorío, buscan los reconocimientos, los aplausos, que solo ejercen toda su habilidad para procurarse, granjearse para sí mismo el reconocimiento, y que busquen solo en ellos lo que jamás hallarán. Solo Dios, amados, tenlo presente. Solo Dios llena, sacia. Él es el verdadero pan que descendió del cielo. El que come de mí, dijo Cristo, nunca más tendrá hambre. El que bebe de mí jamás tendrá sed. Una y otra vez la gente busca en los hombres lo que no sacia, mas entre vosotros, enseñó el Maestro, no será así, sino que el que quiera ser grande entre vosotros será vuestro servidor. Se gastará, se consumirá solo sirviendo. Sí, sirviendo, siendo real, genuino en su amor a Dios y amor a su prójimo. Somos pastores, amados. No pretendemos
pretenda ni presuma ser rey. No podemos enseñorearnos de los demás. Hay un solo rey, existe un solo Dios al cual debemos de entregar todo lo que somos. ¿Cuántos buscamos a Dios? ¿Cuántos estamos en el anonimato? Mucho más hacerlo cuando llegue el día en que mucha gente quiera venir a nosotros. Mostrémosle, digámosle con claridad: busquen a Dios, descansen en Dios. Él es el único que permanece para siempre. Nosotros solo somos personaje de un día, nada más. El único que vive para siempre es el Señor. Él es el eterno. Él es el alfa y la omega. Sé que muchos sufren para que sus nombres sean reconocidos. Tienen hambre de fama, procuran los primeros lugares, igual que fariseos y escribas que buscaban los primeros asientos. Cuando Jesús realizaba un milagro de sanidad, desaparecía de la multitud. Él buscaba en la soledad, en el silencio, la presencia de su Padre. Hoy, cuando ocurre un milagro, se publicita con grandes anuncios y se invita: vengan y reciban su milagro de mano de famoso predicador de turno. Qué lejos estamos del ejemplo de Cristo. Si quiero dejarle, amados, durante toda mi vida, es mi pasión por alcanzar a la gente sin Dios, sin Cristo, sin esperanza. Mis amados, nuestro servicio al Señor debe de ser de corazón. No busquemos la gloria de los hombres, el reconocimiento de los hombres. Que nuestra motivación primera sea siempre ser hallados fieles delante de Dios, que allí recibiremos de parte de Él todo galardón. Los hombres vieron en Cristo la respuesta a sus necesidades temporales. Por eso querían hacerlo rey. No te confunda, no se confunda nadie. Jesús enseñó con magistral riqueza. No se olviden. Todo lo que somos se lo debemos a Dios. Indudablemente, mis amados,
Dios será el que nos bendecirá, suplirá nuestras necesidades. Es verdad, Él lo hará. Aleluya. Él sacará agua de la roca. Él enviará maná del cielo. Y Él se acercará al que sufre y curará sus heridas. Pero no confundamos el propósito de la venida del Mesías. Él vino a salvarnos, a salvar al hombre y a darnos vida eterna por medio de su propia vida, su sacrificio. Él nos enseñó: no solo de pan vivirá el hombre, no solo de pan, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. ¿De qué sirve al hombre tener riqueza si su alma está muerta, vacía? ¿De qué le sirve su fortuna, su dinero? ¿Qué le aprovecha la riqueza? Sí da situaciones temporales, pero si la casa se encuentra llena de odio y discordia, donde no hay paz, se lograron cosas materiales, pero no está la paz de Dios. ¿Cuántas personas buscan saciar su hambre espiritual comprando un placer temporal, buscando, pero rápidamente vuelven a quedar vacíos? Jesús, mis amados, es el pan de vida eterna. Él descendió del cielo para saciar vuestra alma. No podemos, como creyentes, buscar solo nuestra realización personal fuera del Señor. Jóvenes, sus carreras, sus proyectos, está bien, pero jamás saciarán su sed espiritual. Jamás podrán sentirse plenos fuera de Cristo. ¿Cuántas a veces nos desgastamos por cosas temporales de un momento? ¿Cuánto cuando hemos sido llamados para vivir por la eternidad? Procura hallar a Jesús. Con cuánta prontitud priorizamos nuestros propios proyectos, dejando de lado el servicio al Señor. ¿Cuántos han dejado su andar con Cristo porque hallaron otras cosas, se entusiasmaron? Pero les digo, habrá vacío y soledad en sus almas. Por eso, mis amados, el ejemplo de Cristo
Cristo es para ti y para mí, para nosotros hoy. Y es una lección de vida. En medio de todo ajetreo, debemos de detenernos para estar a solas con Dios. ¿Quién más podría saciar nuestra hambre? ¿Quién más podría renovar nuestro espíritu sino Dios? Este es el principio que jamás debemos de olvidar, amados. Así que te invito, sal de en medio del ruido de la multitud para poder escuchar la única voz que te guiará a la vida eterna. Esa es la voz de nuestro amado pastor. Es la voz de Cristo. Cuando uno está en completo silencio, lo he descubierto, puedo escuchar distintos sonidos. El otro día fui al parque y caminé y me impresionó. Sentía cómo cantaban las aves. Sí, en esa soledad, en medio del bullicio de automóviles, pero me senté y sentí a las aves cantar. Oh, maravilloso. El sonido del silencio es estar a solas con Dios para poder oír su voz. Este es mi consejo a los jóvenes y también a los ancianos. Ten tiempo a solas con Jesús. Busca su plena belleza. Llena con tu presencia, oh Dios, esa casa, ese hogar, esos ojos que están derramando lágrimas. Señor amado, visítales, llénales de tu dulce presencia. Te lo ruego, Dios, por amor, te lo ruego. Bendice ese hogar, esa mujer, Señor, ese joven que buscó en la droga, en tantas cosas, pero su alma está vacía, así como en mi vida hace años atrás. Tantas cosas que logré conseguir, pero perdí la riqueza, la bendición, hasta que descubrí lo valioso, lo maravilloso de estar a solas con Dios. Gracias. Bendigo tu casa, tu familia, tu hogar.
en el nombre de Cristo Jesús. Te bendigo.